Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces yuav tuaj hlais ntses lias, ntses lias fab fab kawg li na. Tam sim no ces nplej twb zas zas, nplej twb txhawv lawm, nplej twb txhawv ces yuav tuaj muab hlais na, ntses lias fab kawg li os. Rau qhov hais tias tsis khoom tuaj hlais ces niaj hnub mus yug nyuj xwb ces tam sim no me nyuam los so ces me nyuam los yug nyuj ces yuav tuaj hlais ntses lias na. Nplej txhawv lawm, nplej txhawv lawm tab sis nplej tsis zoo li os, nplej txij tuav nplej txij hauv siab zoo cog xwb. Ib ntus kuv saib ua ke os, tam sim no ces ntses lias fab fab heev li ces peb yuav tuaj hlais na. Fab kawg nkaus li na. Tsis khoom tuaj li, kev ntev mas rov qab twb li ces nplej twb txhawv lawm twb zais lawm. Ub, tsoom phooj ywg no mas noj nplej tshaj plaws li os. Mas txiav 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 nplej tua daj vog xwb. Tej teb chaws puas muaj nas, tej teb chaws no ces yuav muaj nas ua luaj li. Tsoom phooj ywg sawv daws, cas mas tshav kub ua luaj li lauj. Tej niag liaj no los fab fab kawg nkaus li. Xyov hnub no peb hlais xwb puas tag. No pub tid los na, pub tid los no pub pem pawg pob zeb ntawd los na. No pub ntawd. Xyov li lauj, hnub no yuav muab hlais kom tag tso mam li mus ua li yam. Ib pliag tsis ntev xwb ces nplej twb ho yuav txhawv thiab. Tsoom phooj ywg, nej teb chaws nplej ho puas tau yuav txhawv thiab os? Peb teb chaws no tam sim no twb yuav txog caij nplej txhawv na, nplej twb yuav zais kawg lawm los pob kws los twb yuav zoo nthua thiab. Xyov yuav muab tej niag nplej no hlais tsuag tsuag tag es yuav mus nthua pob kws, es nthua pob kws tsuag tsuag tag ntshe twb yuav tuaj hlais liaj thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws, nrog kuv mus saib ua ke na. Tam sim no ces ntses lias fab heev na. Tim tej tid ces yog li lawv twb muab hlais tag na, hlais tag lawm ces tshuav peb xwb. Tsob txiv no, xyoo no mas txiv ntws tshaj plaws na. Xyoo no mas txiv ntws tshaj, kuv saib ua ke na. Pob kws, pob kws mos tshaj, pob kws zoo kawg. Phooj ywg saib ua ke os. Dej kuj ntau kawg puag nram tej nrad thiab. No puag tim cov tid ces yog Nplog cov, ho txij cov nram lub tsev dawb dawb nrad los ces yog peb Hmoob li xwb. Los rau cov puag pem no los lawv kuj hlais tag thiab na, tsuas yog tshuav peb twb tseem tsis tau hlais xwb na. Peb twb tseem tsis tau khoom li peb tau hlais xwb os, ib txhia ces Twb hlais tag lawm. Peb twb yuav hlais tab sis peb hais tias tos kom txhawv txog no peb mam tuaj hlais na. Txoj txiv npab ntoos no los kuj txi kawg thiab ne. Kuv lam tso rau peb saib li no xwb es kuv yuav mus hlais liaj ib chim. Li cas mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej os.